Halo guys, apa kabar korang? Bertemu lagi kita dalam video ini. Oke guys, sebelum tu Ombi mengucapkan ribuan terima kasih pada korang yang sudi menonton video-video Ombi selama berada di Indonesia. Dan Ombi doakan semoga korang sentiasa sehat selalu bersama family tersayang. Oke, so guys, berdasarkan pada tajuk seperti yang Ombi dah tulis tu, sebenarnya Ombi hari ini berkongsi pada kalian, mungkin tak kira lah kalian daripada Indonesia ke, daripada Malaysia, Singapura, Brunei kah, kat mana-mana sahaja, mungkin yang teringin nak melancong ke Indonesia menggunakan kereta api seperti mana yang Ombi dah rasa sendiri, okay, dah cuba sendiri. So sebelum tu guys, Ombi mengucapkan takziah juga dan turut berduka. Okay, Ombi mewakili rakyat Malaysia mengucapkan takziah lah guys untuk insiden kan, korban-korban insiden yang berlaku sebelum ni, yang baru-baru ni kan, yang dekat Malang tu. Okay, semoga mangsa-mangsa korban-korban ditempatkan di sisinya dengan lebih baik. Okay, dan pada keluarga semoga ditabahkan. Dan wow, Ombin kadang terkejut juga guys pasal berita tu, sebab sebenarnya Ombin nggak tahu guys, bila Ombin dah bangun daripada tidur tu, tak lama kemudian Ombin dapat mesej daripada sahabat Ombin. Dia melalui WhatsApp mengabarkan pasal berita itu. Dia kata yang pasal insiden di Malang tu kan, perlawanan antara maknanya untuk liga tu. Jadi Ombin terkejut guys. Lepas tu bila Ombin tengok dia punya dekat YouTube lah, berita-berita dekat channel-channel yang Ombin follow, jadi memang betul guys sebenarnya. Oh my god, wow. So macam tu lah guys, kita sama-sama berdoa semoga selepas ini mungkin insiden-insiden seperti ini tak akan berlaku lagi. Okay guys, so kat sini Ombin kongsikan dengan korang pengalaman Ombin di Indonesia selama menaiki kereta api. Okay, so guys, pada Ombi sebenarnya stesen kereta api di Indonesia itu kira antara yang paling terbaik sekali yang Ombi pernah lawati lah. Yang Ombi pernah naiki selama Ombi melawat, kira udah beberapa negara yang Ombi dah berjalan-jalan. Jadi okay, so kat sini Ombi bahagikan kepada dua, iaitu kereta api dia dan di stesen kereta api dia. Okay guys, untuk pengetahuan korang guys, sebelum ni Ombi pernah juga berjalan-jalan ke India. Ombi menaiki kereta api di India sepanjang-panjang maknanya perjalanan Ombi tu. Lepas tu di China, di Thailand. Jadi sejarah jujurnya Ombi memberikan kredit kepada sistem perkereta apian di Indonesia itu kira antara yang paling terbaik yang Ombi pernah naik lah buat masa ini. Okay, di China tu memang ada guys yang yang kereta api peluru dia tu laju kan, tapi kira yang ni kita tak membahas pasal tu, sebab masa di Ombin di China tu Ombin naik yang kereta api jenis biasa dia. So wow, Ombin kat sini guys tak sabar untuk kongsi bersama korang supaya korang mungkin yang teringin melancong ke Indonesia boleh menggunakan seperti mana yang Ombin gunakan. Jadi kat sini kita sama-sama berkongsi kebaikan untuk maknanya pengalaman Ombi menaiki kereta api di Indonesia, terutama khususnya di Pulau Jawa lah guys. Okay, so guys, untuk sistem kereta api dia, untuk bahagian stesen dia, tapi ini guys berdasarkan pada stesen yang Ombi pernah naik. Contohnya macam Gambir, stesen Gambir, lepas tu di Bandung, di Jogja, di Solo, di Semarang, di Surabaya, di Malang gitu kan. Okay, so yang Ombi perhati untuk sistem dia punya stesen tu, stesen kereta api dia tu sebenarnya di situ biasanya petugas di setiap stesen tu, ataupun senang kata semualah petugas-petugas di situ, daripada satpam dia, daripada mungkin petugas-petugas yang memang ada kat situ, memang maknanya berdasarkan kerja mereka lah masing-masing. So Ombin enggak mendapat macam kira kesulitan guys, enggak ada, sebab semua petugas-petugas dia itu melayani kita dengan baik. Jadi apa yang kita tanyakan tu kira dia orang membantu kita. Macam Ombin lah, Ombin banyak bertanya guys pada abang-abang satpam dia.
Jadi macam yalah, Om Bin berpuas hati guys, sebab mereka melayani kita dengan tulus, tak ada apa-apa yang macam kadang kan mungkin di stesen, terutama macam di apa di China, mungkin sebab bahasa kira tak berapa faham, sebab kebanyakan petugas di China tu guys, diorang enggak faham guys berbahasa Inggeris. Jadi mungkin salah satu juga kan, macam di Indonesia kan senang untuk kita berkomunikasi, bertanya, sebab bahasanya pun hampir mirip, lebih kurang sama. Kalau ada perbezaan pun sedikit saja. So pada Om Bin macam tu guys. Lepas tu dari segi macam kebersihan dia tu guys, sebenarnya stesen-stesen di Indonesia itu memang antara yang terbaik sekali yang Om Bin pernah ni. Sebab macam kita pergi menggunakan toilet-toilet di setiap stesen tu, stesen-stesen dia kayak bersih tak dibandingkan dengan yang pernah Om Bin naik sebelum ni, dengan keadaan tandas yang macam kotor, macam tak selesa lah guys kita gunakan. Yang sebelum-sebelum ni lah Om Bin naik, mungkin di Thailand, yalah di India, terutamalah di India, di China pun sama guys sebenarnya. Jadi kira dari segi kebersihan tu, stesen di Indonesia itu dia kira selalu dibersihkan. Maknanya pekerja-pekerja dia sentiasa bertugas. Malah kadang-kala tu kan guys, tiap kali Om Bin pergi menggunakan toilet dia, petugas dia mesti ada kat situ bersihkan. Jadi macam bersih, selesa, wangi semua kan. Okey. Lepas tu dari segi kemudahan yang ada di setiap stesen di Indonesia itu banyak kafe-kafe dia. Contohnya macam Roti O pun ada kat situ, Indomaret semua ada kat situ. Jadi kita tak ada apa, kalau kita perlukan apa-apa yang kita macam nak, yalah kadang kita nak makan-makan kan di stesen tu, memang ada guys. Dibandingkan dengan beberapa, mungkin ada juga kalau di Malaysia itu Om Bin pernah naik, tapi udah lama dulu guys Om Bin naik untuk di Malaysia sistem kereta api. Jadi yang terbaru sekarang di Malaysia Om Bin belum pernah naik lagi untuk yang sistem kereta api terbaru lah di Malaysia. Sebab Om Bin dipahamkan di Malaysia itu pun sudah ada apa guys yang terbaru lah. Tapi Om Bin belum naik lagi. Jadi ini berdasarkan pada pengalaman Om Bin yang kira terbaru lah, terbaru macam naik di India, naik di Thailand. Nah, kira yang tu pengalaman terbaru Om Bin naik di Indonesia sendiri. Jadi seperti itulah guys, macam kira apa lagi, tepat waktu kot. Sebab bila contohnya pukul 8, jadi terus saja kita akan dah, maknanya bila dia dah umumkan untuk bertolak pukul 8 tu, maknanya terus sah kat situ. Dan ataupun kadang kita dah boleh naik awal lagi gitu kot, macam tu. Jadi macam terlalu bagus lah dia punya sistem maknanya kereta api di Indonesia itu. Okay guys, jadi untuk yang dari segi kita dah naik kereta api tu pula, maknanya untuk kereta api dia punya kereta api tu guys sentiasa macam pada Om Bin macam cantik, menarik gitu kan, dengan color-color dia. Lepas tu sentiasa bersih, sentiasa dirawat. Okay. Dan Om Bin yang paling terharu sekali itu guys, kalau dalam kereta api di Indonesia itu, sebab tandas. Sebab biasanya kan guys, Om Bin ni pergi mana-mana, Om Bin akan perhati dulu guys toilet dia, tandas dia macam mana. Sebab yalah, tandas ni kan kira kegunaan kita untuk buang air kecil ke, buang air besar ke. So itu kegunaan utama guys. Jadi itu yang Om Bin biasa perhati kemana-mana Om Bin pun pergi. Biasanya pasal tandas guys. Sebab yalah, kadang kita tak selesa kan, susah. Macam dulu guys, kadang-kadang Om Bin di India lah, India pun, China pun sama. Jadi dari segi sistem tandas dia tu guys, yang Om Bin perhati. Sebab yang Om Bin merujuk ni guys di China tu, Om Bin bukan merujuk pada sistem kereta api dia yang laju tu kan. Ini yang kereta api biasa yang Om Bin pernah naik. Jadi dia punya toilet tu kan guys, dia macam di India, di China sama lebih kurang. Dia punya toilet dia tu, tandas dia tu, bila kita masuk toilet dia, kita akan nampak guys kat bawah tu apa. Macam seolah-olah bila kita nak gunakan ataupun nak buang air ke apa, automatik benda lah tu akan jatuh guys ke bawah. Gitu. Dia terus jatuh ke bawah. Dan dibanding dengan di Indonesia, Om Bin siap boleh flush gitu. Jadi maknanya benda lah tu tak ni, kira bersih lah. Itu guys yang Om Bin macam
terlalu amazing dengan kereta api di Indonesia, sebab macam dia seolah-olah kita yalah menggunakan. Dan Om Bim mungkin tak tahulah, mungkin sebab Om Bim masa Om Bim di China, Om Bim pernah naik yang kereta api dia yang kira laju tu. Jadi tapi disebabkan perjalanan tu terlalu dekat, jadi Om Bim tak menggunakan gaya toilet dia. Jadi kalau macam contohnya yang kereta api biasa, Om Bim gunakan guys, sebab dia kan ambil masa perjalanan yang terlalu jauh. Contohnya daripada mana guys? Daripada Chongqing ke mana guys? Ke Beijing kot. Kan kira macam jauh kan perjalanan dia. Jadi kita terpaksa menggunakan toilet dia. Tapi itulah guys yang menyedihkan, sebab macam kotor, berbau gitu. Dan kalau di Indonesia itu toiletnya wangi, dia sediakan pewangi kat dalam yang pakai apa guys, Om Bim tak berapa pasti sangat nama dia apa, yang pakai masa, lepas tu dia akan semprot. Sedap guys bau dia, macam lebih, lepas tu kebanyakan bau dia tu macam apa ya dipanggil, serai ke apa, serai dia punya tu. Sampai kan kawan-kawan Om Bim pun yang menggunakan toilet dalam kereta api tu, dia kata Om Bim sedap lah dia punya ni, macam bagus sangat, macam terlalu terbaik pada mereka jugalah, bukan sekadar Om Bim guys. Sebab teman-teman Om Bim pun ada utarakan, dia kata baguslah sebenarnya sistem kereta api di Indonesia, kereta api di Indonesia ni, sebab macam bersih, wangi. Jadi kita tak geli guys, kita tak yalah, maknanya kita suka. Maknanya kadang kan macam, kalau macam pengalaman Om Bim dia tu kan guys, bila Om Bim dah menggunakan toilet dia satu kali, ya Allah, maknanya itu mungkin disebabkan kita dah terlalu terpaksa, sebab mungkin nak kencing sangat-sangat. Tapi kalau boleh, sebenarnya Om Bim tak nak menggunakan. Om Bim dia bukan menghina ataupun membandingkan sangat, tapi semoga bila mungkin orang-orang ni akan tengok video Om Bim ni, mungkin diorang akan lagi memperbaiki lagi yalah maknanya mutu di perkhidmatan diorang kan. Sebab kita sebagai pengguna guys, sebab kita dah bayar tiket, dah bayar ni, jadi kena sediakan jugalah yang terbaik untuk pengguna. Jangan sampai macam oh my god guys, tak dapat bayangkan. Kadang tu guys di beberapa negara yang Om Bim pernah pergi, bila kereta api tu nak berhenti, contohnya kan, contohnya lah daripada stesen Bandung ke mana guys, ataupun daripada Malang ke, Om Bim udah lupa guys tempat-tempat dia yang Om Bim pernah pergi, tapi taklah, nanti kalau ada video dia Om Bim akan sertakan. Contohnya daripada stesen 1 ke stesen 2 kan dia berhenti. Jadi kita macam tak boleh keluar guys, sebab bau najis manusia tu ada. Gitu. Sebab kan sistem toilet dia dalam kereta api dia tu terus, contohnya kita buang air besar terus jatuh ke landasan dia, gitu. Jadi kan berbau kan kawasan situ. Jadi kalau yang di Indonesia tu guys tak, sebab kadang kami berhenti, jadi Om Bim pun sempatkanlah diri untuk keluar, tak ada apa guys bau, sebab maknanya sistem dia tu terlalu bagus. Dan Om Bim pun nggak tahu, mungkin dia selanggara lah dengan bagus dia punya sistem-sistem kumbahan dia di dalam kereta api. Macam itu. Dan untuk yang kelas pula, maknanya kelas dia, sebab Om Bim banyak menggunakan kelas ekonomi guys. Sejak Om Bim naik menggunakan kereta api di Indonesia itu, Om Bim terlalu banyak naiki kelas ekonomi. Jadi pada Om Bim, kelas ekonomi di Indonesia itu pun, yang kereta api jenis kelas ekonomi dia kira dah lumayan guys bagus, sebab dia ada AC, dia berekon kan. Jadi pada Om Bim selesa lah, walaupun mungkin ada di kalangan orang kata kelas ekonomi, kelas naik kelas ekonomi kan, sebab maknanya macam mungkin enggak cocok ke apa. Tapi sebenarnya pada Om Bim itu pun kayak udah memuaskan sangat-sangat, sebab dia berekon, ekonnya pun sejuk, lepas tu bersih, ada petugas dia yang sentiasa bersihkan gitu. Tapi itulah, dan mungkin memanglah berbeza kan dengan kelas yang mungkin apa guys dipanggil, yang kelas-kelas yang lain kan, yang kira lagi mahal, sebab mungkin dari segi kerusinya tu berbeza kan, mungkin lagi selesa. Tapi pada mungkin orang yang kira duit mau berjimat ataupun mungkin yalah lebih kurang lah macam tu, mau berjimat, pada Om Bim dah okey dah guys, sebenarnya dah selesa. Sebab
elok je guys Om Bin daripada Semarang ke Om Bin naik kereta api daripada Semarang ke Surabaya, walaupun kira ambil masa yang lama, tapi it's okay, tak ada masalah pun pada Om Bin kan, sebab kita apa dipanggil dalam kereta api dia tu ada banyak macam kemudahan lah yang disediakan kan, selain daripada macam dia macam dalam pesawat tau guys, kalau di Indonesia ni yang Om Bin perhati, sebab dia ada kantin dia, yalah mini kantin, lepas tu petugas-petugas pembersihan dia akan datang untuk bersihkan gitu. Dan pernah handphone Om Bin terjatuh, ada satu abang tu guys, petugas dia ambil guys, Om Bin sebenarnya tak boleh jangkau guys, tapi bila petugas dia tu tanpa Om Bin minta tolong pun, dia tengok Om Bin, handphone Om Bin tu jatuh dekat tepi gitu, jadi Om Bin nak capai gitu guys susah, tak boleh, mungkin sebab tangan Om Bin pendek gitu. Jadi ada satu petugas tu guys, dia tolong Om Bin guys dengan tanpa Om Bin suruh, mungkin dia nampak Om Bin tengah berusaha untuk ambil handphone, jadi dia pergi guys guna dia punya tu untuk ambil Om punya handphone. Jadi Om Bin macam terlalu wow, amazingnya, bagusnya kan. Kalau macam yalah kita tak tahu kan kalau dekat negara lain, dan yalah berdasarkan pada pengalaman-pengalaman Om Bin yang naik di kereta api di negara lain, sebenarnya terlalu macam dengan tak ada satu dari segi kemudahan tandas tu memang susah lah, kotor, terlalu kotor sekali. Lepas tu mungkin ada petugas kebersihan dia, tapi rata-ratanya yang Om Bin tengok tak ada guys. Kalau ada pun mungkin bila sampai ke stesen tertentu. Kalau yang di Indonesia ni sentiasa ada guys, dia punya petugas untuk sentiasa akan apa, yalah maknanya sentiasa bertugas lah, tak kira lah malam ke, petang ke, pagi ke, subuh ke, apa semua petugasnya sentiasa ada untuk membersihkan kereta api. Jadi kita sebagai penumpang kita rasa selesa. Lepas tu penjualan makanan di tu dia memang ada mini bar guys. Sorry, bukan mini bar, mini kantin dia. Tapi kita selain daripada kita boleh pergi ke mini kantin dia tu untuk makan-makan ke minum, dia akan menjual guys sampai ke maknanya kantin, ke tempat duduk kita tu, kereta api kita tu, maknanya petugas-petugas seolah-olah macam pramugari guys di contohnya kita naik pesawat Air Asia kan, kat situ guys dia akan jual-jual kat situ. Jadi aku kata ya Allah bagusnya. Jadi pada korang yang mungkin teringin nak merasa seperti mana pengalaman Om Bin sendiri guys, korang boleh, jangan segan, jangan takut. Kalau korang teringin nak merasa, datanglah ke Indonesia, sebab korang akan merasa wow bestnya, terlalu best. Selain kita dihidangkan dengan pemandangan cantik si sepanjang perjalanan kereta api itu, memang terlalu nyaman guys, best. Dan korang kena jangan lepaskan peluang untuk merasa. Dan insyaAllah kalau Om Bin ada waktu lagi, ada masa lagi, Om Bin akan kira harap-harap lah tak ada halangan guys, tahun depan mungkin Om Bin akan pergi ke Sumatera pula, sebab Om Bin udah kaji-kaji juga guys pasal ke Sumatera. Dan macam tu guys, Om Bin tengok ada juga kereta api dia. Dan semoga Om Bin sentiasa sehat lagi, tak ada masalah, tak ada apa. Jadi Om Bin akan bisa berkunjung ke Sumatera sekaligus berakhir di Jakarta mungkin. So guys, pada korang yang nak menjelajah guys ke Indonesia itu, memang terlalu cantik tempat dia. Lain daripada yang kita kadang pikirkan kan. Kadang ada orang dia akan fikir something, oh Indonesia itu macam mana ya, adakah seperti ini sebenarnya kan nggak boleh guys macam tu. Kita kena pergi dulu, tengok sendiri. So macam Om Bin pun dulu pun ada juga cerita-cerita miring pasal Indonesia. Oh kenapa nak kena pergi Indonesia, kenapa tak takut ke, tak ini ke. Jadi guys, sebenarnya pemikiran-pemikiran seperti itu guys, kita jangan layan, tak payah, sebab kita kena pergi dulu, tengok, saksikan sendiri. Dan Alhamdulillah selama Om Bin di Indonesia selama sebulan, satu pun tak ada yang berlaku yang kira buruk-buruk ataupun nggak bagus gitu. Semua Alhamdulillah baik-baik. Mungkin bergantung jugalah pada kita. Bila kita pergi tempat orang, negara orang, kita kena sopan, kita kena follow peraturan dia. Macam itulah guys. Sebab Om Bin kan dah pernah menjelajah 12 buah negara. Jadi kira
hanya satu negara je guys yang Om Bin balik-balik ulang Om Bin mendapat ugutan, gitu je. Itu saja. Sebab mungkin orang yang mengugut Om Bin tu kira berpikiran jumud, berpikiran yang nggak bagus. Tapi sebenarnya alhamdulillah untuk yang lain-lain nggak ada guys. Untuk yang 11 negara saja, lain-lain walaupun India, China tu kira negara-negara yang besar, dan alhamdulillah Om Bin nggak ada apa-apa guys mendapat. Terutama di Indonesia, Om Bin terlalu happy guys, terlalu suka di Indonesia. Sebab yalah mungkin selain daripada bahasa yang hampir lebih kurang sama, lepas tu budayanya pun, lepas tu makanannya pun enak-enak, banyak. Mungkin pada korang yang mungkin Muslim, korang takkan kesusahan untuk mencari makanan-makanan yang untuk yang halal punya, gitu guys. Wow, so itu saja guys video Om Bin untuk kali ini pasal kereta api di Indonesia. Sorry guys kalau Om Bin tak pandai nak menghuraikan, tapi apa yang Om Bin, pengalaman yang Om Bin kira alami, so Om Bin kongsikan guys melalui video ni. So semoga korang mungkin akan terfikir, wow mesti best pengalaman naik kereta api di Indonesia, terutama macam Om Bin di Pulau Jawa. Bukan seluruh guys, tapi mungkin semacam itulah sebahagian Pulau Jawa. Sebab Om Bin bermula di Jakarta, Bandung, Jogja, Solo, Semarang, Surabaya kan. Nasib baik guys, kira masa tak cukup. Kalau tak guys, sebenarnya kami dalam plan kami itu memang kami akan kunjungi Probolinggo dengan Banyuwangi, tapi disebabkan masa tak cukup, ialah maklumlah guys, kita hanya ada masa sebulan, jadi terpaksa guys dibatalkan untuk Probolinggo dengan Banyuwangi. Jadi harap-haraplah akan datang Om Bin bisa lagi berkunjung ke Indonesia guys. So doakan guys semoga Om Bin ada kesihatan selalu yang baik. Oke dah, itu saja guys. Semoga kita jumpa lagi di video-video yang lain. Sekali lagi Om Bin minta maaf kalau ada kesalahan Om Bin bercakap. Mungkin ada yang korang tak paham, nanti korang boleh komen guys dekat ruangan komen. Oke guys, dah, thank you so much. Dah.